El artículo ha sido verificado para garantizar la mayor precisión posible. El contenido incluye enlaces a sitios de medios acreditados, instituciones académicas de investigación y, ocasionalmente, estudios médicos. Todo el contenido de nuestro sitio web se ha revisado. Sin embargo, si consideras que nuestro contenido es inexacto, desactualizado o dudoso, puedes contactarnos para realizar las correcciones necesarias. Este artículo ha sido verificado y aprobado por el odontólogo Gabriele Alejandro Rojo Pitatore el 11 de diciembre. 2019. Muchas personas despiertan cada día con dolor en los músculos faciales o en la cabeza. Sin ser conscientes, pueden estar apretando la mandíbula y rechinando los dientes, sobre todo al dormir. ¿Sabes qué es el bruxismo? En esta ocasión queremos contarte en qué consiste este problema. ¿Qué es el bruxismo? Coincidiendo con una publicación en Journal of International Oral Health, el bruxismo hace referencia a un problema de la articulación temporomandibular, ATM, que se encuentra entre el hueso temporal y la mandíbula, facilitando el movimiento mandibular. Dicho movimiento incluye la apertura y cierre de la mandíbula y los movimientos laterales de ella. Esta articulación está relacionada con la oclusión dentaria y con el sistema neuromuscular, haciendo que sean posibles las funciones de masticación, deglución y fonación. El trastorno de esta articulación se caracteriza por la alteración de los músculos mandibulares y de las estructuras adyacentes, lo que ocasiona daños a la articulación, y la musculatura que une la mandíbula con el hueso temporal. Asimismo, la unión entre el disco cartilaginoso, y la parte del hueso de la mandíbula que articula con el cóndilo, resulta comprometida en diferentes niveles de severidad, lo cual marcará la evolución de las diferentes fases de la patología. Entre las causas más frecuentes de esta enfermedad podemos encontrar: dolor muscular, asimetría esquelética, artritis, trastornos degenerativos, enfermedades inflamatorias de las articulaciones temporomandibulares, estrés, maloclusión. Síntomas. Los síntomas del bruxismo pueden variar entre un paciente y otro. Sin embargo, hay algunos que son característicos de esta patología y que facilitan su diagnóstico. Según información de la Clínica Mayo, las manifestaciones clínicas incluyen: dolores de cabeza y de cuello constantes, molestias en los músculos faciales o el desgaste dental, rechinar o apretar los dientes, tener los dientes aplanados, fracturados, partidos o flojos. Sensibilidad dental. Dolor similar al dolor de oído, sin ser un problema del oído en realidad, morderse la parte interna de la mejilla, alteraciones del sueño. ¿Cómo se detecta? Para llevar a cabo un diagnóstico preciso del bruxismo, y de la ATM se realizan diversas pruebas, como modelos articulados de la cavidad oral, radiografías y resonancias magnéticas. En general, estas permiten valorar la capturación disco-cóndilo. Una vez detectado el problema, es primordial iniciar un tratamiento, ya que de lo contrario puede reducir la calidad de vida del paciente, y aumenta el riesgo de problemas de mayor cuidado. El tratamiento de esta enfermedad puede complicarse con el tiempo si no se trata correctamente, por lo que es fundamental acudir al dentista al percibir los primeros signos. Tipos de bruxismo. Esta patología puede ser de tipo diurno o nocturno. Ambos tipos de bruxismo pueden tener síntomas similares. El bruxismo diurno está relacionado con estímulos externos de tipo psicosocial o ambiental. El bruxismo nocturno es un trastorno muscular que provoca movimientos mandibulares, y el rechinamiento de los dientes durante las horas de sueño a través de un ritmo involuntario. ¿Cómo tratar el bruxismo?
Información publicada en National Center for Biotechnology Information sugiere que el manejo del bruxismo varía en función de los factores desencadenantes. Por lo tanto, primeramente es necesario un diagnóstico. Una vez el médico detecta el problema, puede abordarlo con los siguientes tratamientos. Fármacos antiinflamatorios. Una de las opciones más conservadoras es el consumo de fármacos. Entre los más utilizados para tratar el bruxismo encontramos los analgésicos o los antiinflamatorios, que ayudan a disminuir la inflamación y las molestias propias de esta patología. Férula de descarga. Este dispositivo tiene como objetivo reposicionar los cóndilos a su posición de relación céntrica y relajar los músculos de manera progresiva. Asimismo, disminuye la tendencia al bruxismo y protege a los dientes del desgaste producido, mejorando la calidad del sueño. La férula se fabrica a medida para cada paciente, y se usa para dormir. Es el único tratamiento que puede corregir de manera definitiva los síntomas del bruxismo. Visitar a un fisioterapeuta. Con la ayuda del profesional en fisioterapia se trabajan una serie de procedimientos dirigidos a recuperar la función de las estructuras móviles, mediante el empleo de movimientos terapéuticos. A través de esto se pretende relajar los músculos masticatorios y eliminar posibles contracturas. En definitiva, el bruxismo puede causarnos problemas dentales, además de dolores de cabeza, tensión, molestias musculares, entre otros síntomas. Ante la sospecha de esta condición, lo mejor es solicitar atención médica y odontológica, ya que el diagnóstico es clave para iniciar un tratamiento efectivo.